Brobl. A Mariet sy'n gwmpas hon. Mariet yn ei gadael ei. Brobl yn ergydio! Ac yn taro'r bar! O fi sgoriodd Brobl ddwy. Yn gynharach yn y tymor. Bron iddo fo sgorio'n fanna. A mae'r bala dal dan bwysau'r gyd arall yn dod I mewn. Yn bel yn cael ei chlirio yn y pen draw. Yn o'n ddipyn ergyd gan Brobl. A tyrannu yn erbyn y trawst. Mariet. Brobl di hwn. 2-1 ond y fo. So neb ar Mariet. Redmond. Codi Ben. Cymanu'r bel I mewn. Smith yn penio'r bel allan. Ond dim ond mor bell am y Cymanus. Ergyd mae Cymanus yn cael ei rhwystro. Yn holl bwysig. Mio Smith. Jordan Williams yn y hefo fo. Mae fo Williams. Manus yn ôl o Jordan Williams at Brobl. Oedd hi'n dacl arno fo, ond o hwnna'n symudiad da. Captain Seintiau, Codi Ben, yn y penderfynu. Pan y bel yn fyr at Astles. Redmond yn cael amser I droi. Pêl dda gan y fot, McManus! Ac arbediad da gan Ramsey. Smith. Astles wedi aros I fyny. Fydd fel heb gael ei chlirio eto. Mae Cymanus. Ergyd o'n cael ei rhwystro. Eto di'r bel I mynd glir. A dyma ni Cymanus! A'r bel yn mynd dros y bar. Y goddi ar ben. Un o chwaraewyr Bala athi. Anthony Kay. Mae'n gyflo fan hyn i'r Bala. Shannon! Ergyd ag yn y bo! Venables! Roedd o ddim yn cam sefyll! A mae'r bal ar y blaen! Ar ôl bod o dan bwysa, a mae'r rhan fwyaf ar hanner cynta. Mae'r ymwelwyr wedi mynd ar y blaen. Jordan Williams di hwn. Codi Ben. Croes I'n isel at McManus. Iergyd gyntaf o'n cael ei rhwystro. A'r ail. I mewn i'r rhwyd ochr. A dod angen I Ramsey gael ei law ati. Will Evans. Ac o honna'n dacl wyllt arno fo. O'r tu ôl gan Keston Davies. Roedd I ddwy droed oedd I ar y llawr. A mi o'n eitha lwcus. Na mond Cardin Melin mae di weld am honna. Mae rhywun yn teimlo. Venables. Yn ildio'r meddiant. A dyma ni Brobl. Ryan Brobl yn troi! A mae Brobl wedi dod ar tîm cartra'n gyfartal. Ac oedd Bala wedi edrych mor drefnus yn amddiffynnol. Ond Chris Venables ildio'r meddiant. A Ryan Brobl yn troi ac yn canfod Cymru Rhwyd. Chislevic allan yn Llydan. Roedd yn ôl at I gapten. Sy'n ergydio'n isel! Ac yma dau funud I fynd! Mae Chris Mariet wedi rhoi y Seintiau ar y blaen! A fe ddath hwnna o ddim byd! Edwards, taro croesiad I mewn! A mae oddi ar y postyn! Bron i'r balon oedd yn gyfartal! Reit ar y diwedd!